yavutse ku itariki 18 Nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe 1982, avukira i Jamshedpur muri Bihar. Avukana na Ashok hamwe na Madhu Chopra bo mu ngabo z'Ubuhinde. Umukobwa mwite Priyanka Chopra. Uyu munsi tugiye kubabwira ubuzima n'amateka ya Priyanka Chopra, yigeze no kubaho Miss w'isi mu mwaka wa 2000. Uyu mukobwa afite amateka adasanzwe. Kanda subscribe ufungure inzogera kugira ngo tujye tubana ku biganiro tubagezeho umunsi ku wundi. Reka dutangire tudatinze. Priyanka Chopra yavutse ku itariki 18 Nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe 1982, avukira i Jamshedpur mu ntara ya Bihar. Papa we ni Punjabi Hindu uturuka muri Ambala, naho mama we akitwa Bihar Magahi Hindu uturuka Jharkhand. Mama we akaba ari umukobwa w'imfura wa Dr. Manohar Kishan, wahoze ari inararibonye muri Kongere, hamwe na Mahadu Jyotsna Ahari, wahoze mu nteko nshinga amategeko ya Bihar. Nyirakuru wa Chopra, Madam Akuri, yari umukristo wo muri Malayal Jacobite wo muri Syria witwa Maria Jean. Chopra cyangwa umwite Priyanka Chopra yagukinira filime nyinshi zigiye zitandukanye kandi zagiye zikundwa na benshi. Ariko si ibyo gusa, umubiri we wamufashije byinshi, aho imiterere yiwe byatumye mu mwaka w'ibihumbi 2000 aba Miss w'isi. Chopra ni umwe mu bakinnyi ba filime mu gihugu cy'Ubuhinde binjiza amafaranga menshi atagira ingano muri filime bakina no mu bikorwa byinshi bakora. Chopra yahawe ibihembo byinshi bigiye bitandukanye, aho tubona ko yahawe ibihembo 5 bya Filmfare Award mu gihugu cy'Ubuhinde. Chopra mu mwaka wa 2016 guverinoma y'Ubuhinde yamuhaye amabaruwa y'icyubahiro ndetse na Padma Shri. Ikinyamakuru gikomeye The Forbes nacyo kivuga ko cyamushyize ku rutonde rw'abagore 100 bakomeye ku isi. Mu mwaka wa 2022 ashyirwa ku rutonde rw'abagore 100 bakomeye ku isi n'ikinyamakuru BBC. Reka turebere hamwe filimi uyu mukobwa yakinnye filimi nyinshi ntitwazivuga ngo tuzivemo, aho yagukinira filimi yitwa Fashion, agukinira filimi yitwa Barif, agukinira filimi yitwa Bajirao, agukinira filimi yitwa Bajirao Mastini, agukinira filimi yitwa Talaza, agukinira filimi yitwa The Sky is Pink, akina filimi yitwa The White Tiger, agukinira filimi yitwa Dil Dhadkan, agukinira Krish mu mwaka wa 2013, agukinira filimi yitwa Karan. Priyanka Chopra afite 1 na santimetero 65 z'uburebure. Uyu mukobwa yakoze ibigwi byinshi. Wakoze gukora iki gice cya mbere cy'ubuzima bwa Priyanka Chopra, hamagara Gustave kandi subscribe ufungure inzogera kugira ngo tujye tubana ku biganiro tubagezeho umunsi ku wundi.